Faafeiloai atu le atunuu pele i le mafuta mai i lenei afiafi i le tautua faaauau a le EFKS TV i ana polokalame faagasolo, auina tuusao atu a tatou faasalalauga ia i le Ofisa Autu i Tamaligi. Manatu i le maimoa mai o lo tatou atunuu, atonu foi ua loa ona e talitali mai ia i le faaopoopoga o le tatou polokalame i le afiafi lenei o le aso Faraile. Ia, o lea ua sila maimoa Samoa, ua sui foi le sa o luma, ia, aua le faatautaiga o le tatou polokalama o le Soalepule i lenei afiafi. O le agaga fiafia, agaga faafetai, avanoa le aumaua, ia, ua faaavanoa mai ai le taimi o le Afioga i le Tamaitai Minisita o le uluai tamaitai na pale mai i le tofiga lenei o le Minisita o Tupe i totonu o lo tatou atunuu, ia, le Susuga Mulipola Nalosa Ale Molioo. Ia, lea ua maimoa mai lo tatou atunuu, o lea ua ma faatasi i totonu o le tatou ofisa, ia, aua le faatautaiga o le tatou polokalama i lenei afiafi. Manatu la lea, ia, saunoa ia lau Afioga i le Tamaitai Minisita, faafeiloai si o tatou atunuu ma lana maimoaga, ia ona ta talatalanoa faafale ai lea, a o faafofoga mai si o tatou atunuu, ia i nisi foi o mataupu e fitoitonu i le Matagaluega o Tupe. Ia, ma le agaga faaaloalo, Pola. Ia, faafetai Tapuala. Talitonu ua vaeseuga foi ta te le i toe feiloai. Ia lava. Ia, ae o se laolao taua e faafeiloai atu ai ia Samoa i ona tulaga faalupe. Ia, aemaise foi o le maimoa taputapuai mai a Samoa, ia, mai lava i faafeagaiga i so o se fatafaitaulaga, ia, o tina ma tama matutua o lo o faapena foi ona taputapuai mai maota ma laoa. Ia, le gata foi le loaloa o Samoa o lo o faapena ona maua mai foi lenei faasalalauga, ia, aemaise ai Samoa o lo o taputapuai mamao mai. Ia, faamalo le soifua. Ia, malo foi le lagi e mama. O lau lava lea matau i le faagasologa maiga o le Afioga i le Taitaifono ma a outou afioga, e pei o lea lava e faafouina lo outou malosi. Ia, atonu ai o le matagofie ia ma le lelei o le tapuaiga a le atunuu, ia, e afua ai ona maua lo outou malosi e faaauau la outou tautua. Ah. E saolele lava Tapuala. E manatua e i ai le mea foi lena e tau o le renewable energy. Ah. Le malosi faafouina. E ese le malosi faafouina lea ua... Lelei. Ia, aga e faigata e... O lo o tapuaia foi tiute ma faiva e le tatou faigamalo. Moe lava. Ia, aemaise foi le tatalo leoleoa foi o tina ma tama matutua. Malie. Ia, a o faafeagaiga i so o se fatafaitaulaga, se o au e tumu lau telefoni e fesootai mai, tuualalo mai, ia, o lo o tatalo ma tapuaia o outou faiva. Malie. Ma o ina e lagona ai le mafanafana Tapuala. Malo, Ona o lo o faafetai. mautinoa, ia, o lo o tatalo Samoa ma tapuai Samoa, ia, i tiute foi ma faiva o le Afioga i le Tamaitai Palemia, ia, aemaise foi o le Kapeneta, ia, i le tulai mai foi i lenei foi vaitau i le taitaiga o le tatou faigamalo. Malo, e ese le taua o lou finagalo lau Susuga Mulipola, ua afe ane ma amanaia foi le maimoa mai a le aumatutua, ia ma le latou foi nofo tatalo. Ae moni a au le saunoaga, faiva e tapuaia o faiva ia e ae manuia. Ia o le a tatala mea faasolo, o lea ua faafofoga Samoa, saunoa foi le Afioga i le Tamaitai Palemia, saunoa le Taitaifono, ia i tulaga lava o le taiala lea ua faataoto e le Faigamalo, ia aua le manuia o si o tatou atunuu. Ia ae pei e foliga mai o lau Matagaluega, ia o lea sa tapena atoa atu ai le tapenaga lenei o le taiala, ia aua le manuia o nai o tatou tagata. O le isi lava itu e faafetai foi i le la outou Matagaluega ma le Faigamalo, ua oo atu i Savaii. Ia ae se i fai ia sau tala, saunoa ia lau Afioga i le Minisita, ia po o le a le umi lea na tapena ai lau Matagaluega e tuufaatasi le finagalo o le Faigamalo, ia ae pe o a foi ni faafitauli na tulai mai, ia a o taumafai e tuufaatasi, ia aua o le tatou atunuu, e eseese uma lava finagalo. Ia ae o le a lava ua taoto i lagatonu ma faafofoga Samoa i la outou galuega. Ia, faafetai Tapuala. Ia, talitonu o le sa folau o Samoa, ia, o lea ua kapetenia foi e le Afioga i le Tamaitai Palemia aemaise foi o lana Kapeneta. Malie. Ia, e tatau foi ona i ai le tapasa e tapasaina ai foi ia ma limataitaiina ai foi le folauga a Samoa. E toai taunuu mai le faigamalo filifilia foi i totonu o le faigamalo, ia ua maea foi le 5 tausaga o le taiala na alo ai foi le faigamalo tuai. Ia ae atonu ua fetaui foi ia le toai taunuu mai ia ma le tapenaga foi o le taiala lea mo le 5 tausaga, mo le isi 5 tausaga. E toai taunuu mai la le faigamalo, ia ua maea faatino foi le tapenaga a le Matagaluega o Tupe. Ua maea foi agai i tua, faatalatalanoa i Matagaluega, aumai foi finagalo o le atunuu. Ae toai taunuu le sa folau o le tatou faigamalo, a o lo o omai foi ia ma lana anavatau. Ia, sa umi lava se taimi a Tapuala o taumafai e faafetaui le anavatau. Ia, ua maea ona faatalanoaina foi. Manatua foi Tapuala, o lea lava sa tatou savavali faatasi foi i road show a le a le faigamalo i taimi o faiga palota. O le naunautaiga lava ia aoao mai manogi o finagalo foi ma manatu a le tatou atunuu e faufau ai ia le sa folau foi pe a faapea e sao i maau le faigamalo. E matou te toai taunuu mai la, ia o lea ua taatia atu foi le tapenaga a le Matagaluega o Tupe. Na fai la sina umi le taimi, ia o tau taumafai e fetuunai, ona o lo o i ai le faamuamua a le faigamalo. Ia sa maua le taimi sa tuuina atu ai foi i luma o le Kapeneta ma toe talosaga mai foi ia afioga a Minisita se i toe tuu atu se taimi ina ia mafai foi ona toe fesootai latou ma latou Matagaluega ia mautinoa o le tulaga ua uma ona taatia ai le anavatau a le faigamalo filifilia, o i ina foi le alafua o lea o le a alu i ai. Ia o lea la sa tapena ai loa. O le isi mea pito sili ona taua Tapuala i le taiala lea, o le taiala lea ua leva ona faatali ai tatou paaga. Paaga foi ia mai fafo o lo o latou faatupeina le tatou paketi. Ia e manatua foi, ia, o tatou faiga paaga ma tatou donors ma partners ia mai fafo e pei ona i ai le World Bank, o le ADB, ia o le atunuu o Saina, ia aemaise lava tatou fesootaiga. Ia o faiga paaga lenei o lo o taumafai foi e tulimatai po o le a le mea o lo o ave i ai le faamuamua a le Malo fou. Ia atonu o lea la o se fiafiaga, ia o lea ua maea foi ona faatinoina lea faamoemoe ia i Upolu nei ia ma Savaii. Ia aua e oo mai le matou Matagaluega ia ma le latou tapenaga, ia ua na o Upolu lava. Ioe, ia sa ou tuualalo atu lava i ai, ailoga tou te silafia na ala ona tu mai le Malo o Savaii. Ia, o lea la sa i ai le tapenaga lea, ia lea foi na afio atu ai le Afioga i le Tamaitai Palemia ma malaga atu le faigamalo, ia ona o naunautaiga lava, ia se i launch aloaia foi i totonu o Salafai ia le taiala lenei. Ae Tapuala le tele foi ia le faamoemoe faapea e masani ona ou alu ai. Ia, o le naunautaiga lava a le faigamalo foi ma lou ia foi ia tulaga faa-Minisita o Tupe, o taatia le taiala. Ia, o lo o i ai i totonu o le taiala ni mafaufauga laulautetele. Ae o le naunautaiga, ia tino mai. Ia tupu. Ia aua foi ne i avea na o ni taiala aua e faapea le mafiafia o le taiala. Ia, e le faapea na o le taatia i luga o le ofisa. A o lona faatinoina, e ese le taua. E taua le faatinoina. A o le fesili, o ai e faatinoina? Ia, o le tali, tagata uma lava, tagata uma o Samoa, o Matagaluega, aua o lea foi lava sa aoao mai i itumalo taitasi finagalo ma manatu, ia lea na fau ai le tatou taiala. O lea la ua taatia le taiala, o i o le a limataitaiina ai fuafuaga a le tatou Malo i totonu i le 5 tausaga. 5 tausaga. Malo faafetai. E ese le taua o lenei afiafi i le faafofoga mau a le tatou atunuu, aemaise foi o le saunoaga i lau Afioga i le Minisita. Ia, ou te iloa e O lea ua manino i lau saunoaga e na i ai le fuafuaga a le faigamalo ua malolo i lenei taimi, po ua le o toe i ai i lenei taimi. Ia, ese mai la outou foi fuafuaga. I lau silasila faa-Minisita i le tulaga o le taiala ma le... O le... ou te iloa e le i faapea o mea uma la sa tapena e fetaui ma le mea lea sa outou o atu ma outou. Ae ou te iloa foi e i ai mea o la sa tapena o lea e feagai tonu ma le mea lea tou te finagalo i ai. O le a sau silasila i le faapaseneina, le uiga o le faamatalaga? Pe o le a se pasene i lau silasila o mea na toe tasui ina ia ogatasi ma le manulauti ma le faiga faavae a le Malo fou? E fai lava sina tele o le eseesega. Ia, aua o le ogatotonu lava ia o le faamuamua o le taiala lenei ma le Malo fou, ia, o le soifua manuia o ona tagata. A ta o e talatala le mea e tau o le soifua manuia, ia, o le soifua aoaoina, o le soifua maloloina, o le soifua agavaa. O vaega laulautetele la a talatala, e mautinoa o lo o ogatotonu ai le soifua manuia o ona tagata. E lima lava la ni vaega o lo o faapena ona ave i ai le faamuamua i le tulai mai foi la le tatou anavatau foi i le faigamalo. Ia, atonu o vaega tetele ia a le anavatau a le FAST, po o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, o lou aiga, o lau aganuu, o lau talitonuga faakerisiano, o le tatou matafaioi tauave faatasi lea. O lona uiga, o lo o lotolotoi ai ia vaega ia e tolu i totonu o le taiala lea, i totonu o le tuufaatasiga lea, ina ia mautinoa ia atagia mai i totonu o le taiala ia vaega taua lea. I le vaai foi ia i le tulai mai o le Malo lea ua tea atu nei, ia e pei e lilifa latou i le tele o atinae. Ia a tatou matau foi pe a toe tomanatu i aso ia, ia sa leai ni tatou faletetele. Ia o lea ua oo mai le tatou faigamalo filifilia foi po o le faigamalo tulai mai, ia o lea ua tulai tatou faletetele. Tele ia fale ua i ai. Ia, ae pei ua e le o i ai le faamuamua i le soifua manuia o tagata. Mo tagata lautele. Ioe. Ma o le isi la mea pito sili ona taua, o le vaavaai foi i ai i le matau i o tatou tagata, e pei ua faamoemoe tasi mai le Malo. Ia avatu uma mea uma e faatino atu e le Malo. Ae o le tulai mai o le tatou faigamalo, o le taumafai ia i ai le sao o tagata uma, ia i ai le sao o le tina ma le tama la i tua, tua i nuu ma alaalafaga ma itumalo, ia i ai le sao o le tupulaga talavou, ia i ai le sao o faafeagaiga i so o se fatafaitaulaga, ia i ai foi sao o alo ma fanau. Faapena foi la i sao a foi o e o lo o i ai manaoga tumau. O lona uiga, e leai se tagata Samoa e le i ai sona sao i le taumafaiga lea e atinae le atunuu. Lona uiga, o tagata uma. E le gata foi la o le latou foi sao taua i le piotaapiga ma le atinaeina o le atunuu, a o faamanuiaga foi e tuuina atu e le tatou faigamalo. Ia atonu e le tau faailo foi le tatou paketi a Tapuala, ia e le iloga lava se vaipanoa foi o lo o ave i ai le faamanuiaga a le tatou paketi, ona o i ina e atagia ai le faataua e le tatou faigamalo tagata uma. Tagata uma, mai lava i tina matutua, tama ma tina matutua, ia o e e i ai manaoga faapitoa, ia o lo o ave i ai le Sa ua oo lava le faasoa. Malo faafetai. O le taua foi lea i le faafofoga mau a si o tatou atunuu ona o le faigamalo talu ai pei ona malie i le saunoaga sa lilifa lava i le atinae, atinae fale ma mea faapena. Ia ae pei o lea ua tulai mai la outou faigamalo, ia se i tau lifi i luga le soifuaga o tagata, ia aemaise o tupe maua ma mea faapena i totonu o aiga. E taua tele. Ia aua e pei o le o le mea lea o lea e galo i tagata e pei ona malie foi i le saunoaga Mulipola, o le atunuu o le atunuu mo tagata. Ia o tagata foi e mo le atunuu, mo le Malo. Pei lava foi ona malie i saunoaga a le Palemia ma le Taitaifono ma le Vaega Faaupufai, ia o le Malo mo tagata, tagata foi mo le Malo. Aua afai e fai uma e le Malo, ia ona pei loa lea ua pule ai le Malo, ae faatuatuanai le atunuu lautele. Ae faafetai i le tofa, faafetai o lea ua manino ma malamalama, ia ma o le taua lea o le ta faatalanoaga i lenei afiafi. Ae se i fai lava se saunoaga. Ia aua tasi lea mataupu e, ou te iloa e augata tele finagalo o taitai o le atunuu e oo i ai le faasoa, ae ou te iloa lau Matagaluega, o a mai tatou aitalafu? Po o lau silasila i ai i lenei taimi? Ia, Tapuala, e taimi foi na taumafai e tuufaatasi ai le tatou Tala o le Tupe. Ia, sa aumai ai foi faamaumauga a le tatou Matagaluega o Tupe. Ua tau mole se tatou mea. Ua tau paulia, a. So ua oo lava i le tapulaa e gata mai ai. Ia, o lea la e oo mai le tatou faigamalo, ia, o tau tilotilo po o a auala e... Ae faafetai i le alofa ma le agalelei o le Atua ia tatou paaga totino o lo o agalelei mai pea. A, manatua foi o lo o i ai le tatou Malo Aufaatasi. O lo o i ai le tatou World Bank foi, ia, aemaise foi le ADB. Ia, e pei o tatou faiga paaga nei. E le gata i lea, ia, e i ai tatou paaga o le Ausetalia, o Niu Sila, o Saina, o Iapani, a, ia, o tatou faiga paaga nei, o lo o faagaoioi ai le Malo i le taimi lenei. O lo o alu lava la i tupe faameaalofa. Taimi la nei ua taofi uma tatou nonogatupe. Ona o lea ua matau, ia, pei lava ona faailo foi i le amataga, ia ua tau leai se vaega e manava ai ona o lea foi ua oo lava i luga le... A. La pasi ma le laina, a. Ua pasi, ua pasi ma le laina. Lona uiga, ia, e ese foi lau ia taumafaiga ia tilotilo i auala uma. A, e le gata i le pei o le tuualalo foi lea i afioga foi a Minisita, o lena ua faataatia atu le paketi, lau paketi a lau Matagaluega. A o lau tuualalo lava lea i Minisita, silasila ifo, silasila ifo. O lea e matau, e i ai lava le tiute ma le matafaioi a le Minisita e tagatagai ai i totonu o lana ia Matagaluega, e i ai auala e faasaoina ai tupe maumau la e i ai. Ia. Ua i sona faaaoga. Ioe. Ia lona lua, e i ai atinae, e le ni atinae e le o manaomia. Ae la e soona faaalu ai tupe. Aemaise taimi faapenei. Aemaise taimi faapenei. So, o ituaiga mafaufauga la lena, o lo o tuualalo ai pea i Minisita i afioga i Minisita, o le matou galuega faifaatasi. Malie. Ae manatua foi Tapuala, a, a faapea loa o lea ua ta fememeai ua tele ata loans, ua leai se isi mea ta te mei ai. Lona uiga, e i ai lau galuega e te silasila ifo i ai i au nonogatupe, po o le a le auala e faasaoina ai. A faapea sa e toaga e taumafa mamoe faigata, e ova le taugata, lona uiga lea la e tausami lelei. A, ia, o le tuuaiga Faaitiitia ai le isi tupe alu i le mamoe, Ioe. ae alu e totogi le loan. So, e pei o, e tele lava auala e mafai ai ona tuuitiitia. Ia, ae po o lau faafesili, ia, o lo o faatino le tatou paketi i le taimi lenei ma le spending foi a le tatou Malo, ia, i tupe lava meaalofa a le tatou, tatou faiga paaga. E le gata foi i lea, ia, manatua foi, mai ai Matagaluega uma, ia, e pei e faalagolago tasi uma Matagaluega i le Matagaluega o Tupe Maua. Ia, tupe maua. Ioe. Ia, o le tatou paketi lea o tupe maua ia, ia, o tupe maua, ia, e ono maua mai tatou lafoga, o tiute, ia, o isi tupe maua, ia, o a foi o oloa, auina i fafo. Oloa, ia, a o tupe faasili foi mai tatou kamupani ia, tatou pisinisi tumaoti a le Malo lea o lo o maua mai dividend, ia, o lea la avatu e faatupe ai le tatou Malo. Ia, ae le gata foi i lea, ia, o grants ia mai tatou paaga. O le tuufaatasiga la o tupe maua lena, o lea e faasoa ai, lea e faasoa ai i Matagaluega uma lava. I Matagaluega. A o Matagaluega tetele lava ia e lua, o le Matagaluega o Soifua Maloloina ma le Matagaluega o Aoga, fai lava sina tetele o tupe i ai. Ia, mo le silafia Tapuala, ia o le Matagaluega lava ia o Soifua Maloloina, i ana tupe faaalu i le tausaga, e $135 miliona. Ia, a o le fesili, ioe, e ave lava le faamuamua ona o le soifua maloloina e taua. Ae tatau lava ona silasila, po o sao ia tupe faaalu la e i ai. Pe o le mea na o le $100 miliona lava ia le tau, ia a o la e tau tuu i luga ona e tele auala e mafai ai ona faasaoina a tatou seleni. Ia, a o le tuualalo lava lena. Ua kiga foi taliga o nai Minisita i lou tuualalo faafia ai, se fai ma tagatagai ifo i lau Matagaluega e te silasila. E le gata foi la i le itu lea, ae i ai Matagaluega o la e i ai auala e mafai ai ona maua isi tupe maua. I lo le faamoemoe mai Matagaluega Tupe. Faamoemoe mai tatou Matagaluega lea e tasi lea. Lona uiga, ia, o le galuega e galulue soosootauau uma ai Matagaluega taitasi, ina ia mautinoa ia faasaoina tupe maumau, tupe alu le talafeagai, siitia ia tupe maua, ina ia mafai ona faatino le paketi. E ese le taua o lou finagalo Mulipola i le faasoa a Matagaluega, aua e pei foi la o lea faafitauli na tulai mai i le Matagaluega o le Soifua Maloloina. Lea foi e laualuga i ai talanoaga i lenei taimi i le ese o le tupe o galuega, e ese foi fegi la e fai i totonu. Ia, a o lea la e faafetai o lea e maua le finagalo e tatau foi ona silasila i ai le Minisita latou i le faafefea le mau lea sa tauave mai e le faigamalo talu ai, e taua le gogo mai, o le mea taua la e mafai ona totogi. O le a se finagalo o lau Afioga i lou taimi? E augofie lou taofi i le mataupu lea ma lea mau, lau Susuga Mulipola? Ia, mo le silafia Tapuala, o lou vaavaai i ai i le tele o tatou aitalafu ia e maua mai, ia, e pei lava o lea e faaalu. Ia manatua foi a silasila i tatou faletetele ia e i ai, ia, o faletetele o lea na faatino foi e le Malo o Saina. A o le mea lea e tulai mai, ua tele foi tupe a le Malo ua toe faaalu i le toe maintain ina ma toe faaleleiina. Ia, o lona uiga, a faapea e nono mai tupe mai atunuu i fafo, o ni aitalafu, a o ni tupe e toe taamili le tupe e toe maua mai ai nisi tupe, ia, o le a le mea o le a tuu ai? Ae a aumai la le nono mai le tupe, a o le fauina o se fale tele. E leai sona uiga. E leai se tupe e maua ai. Ioe. Ia, e pei o tulaga na e tatau lava ona tilotilo ia mautinoa, nono mai, ae mautinoa toe taavili, toe tele se isi polofiti e maua mai ai. So, pei la o le tulaga lea lea ua i ai i le taimi lenei, ia, o lo o mataitu vaega uma, o lo o mataitu vaega uma. E manatua foi, ia, o le tulaga lava ia o le Minisita o Tupe e Taitaifono i le Komiti o Tauofoga. Ia, e tilotilo foi ia, e tele ia o vaegatupe na e alu i totonu i mea o atinae, o poloketi. Ia, e tatau foi ona faatino lelei, aua e tai miliona ia tupe ia e sasaa i totonu o atinae nei. E tatau foi la ona mataitu lelei e le matou foi Komiti o Tauofoga po o lelei le faatinoina o vaega uma ia, pe le o sao atu ai nisi tulaga faaalatua. Aua e leai lava se atinae e le i lalo ifo i ni miliona, ova atu i miliona ia foi. Ae ia mautinoa, o tele foi o ia atinae e faatupe mai le agalelei mai o atunuu i fafo. E le faaosofia ia se donor po o se partner mai fafo pe a tilotilo mai o lea e sese le faaaogaina o le E leai se tupe e toe latou maua. foi. Ia, e pei o tulaga na Tapuala. Malo faafetai. Ia, o lea ua faafofoga lo tatou atunuu, faafetai foi. O lona uiga la i le taimi nei la ua matua tu lava le taofi, matua e sei lava le mea foi lea o le taofi lima, no more aitalafu. Ia, o lea ua tu i le e. Ae o lea lava e matau atu lava i le agalelei foi o tatou paaga mai fafo. Ia, o lea foi ua ese foi le ua ese foi le vaaiga faalototele lea ua tulai mai ai tatou faiga paaga. Ia, o le vaiaso foi lenei sa fai ai le feiloaiga foi a le Komiti foi lea e nafa mo le aumaiga o tatou fesoasoani. Ia, lea foi ua faailo mai foi le fesoasoani a le Malo o Saina, ia mo le faigamalo, ia aemaise foi o Niu Sila. Atonu ua ese le ituaiga sau lea e sau ai le, e le iloa po o le vaiaso lea, ia faailoa mai foi nisi atunuu. O se faalototele la lena ia te au le Minisita o Tupe, aua o lea foi e tapena le tatou paketi. Ia, Tala Autu. Malo faafetai. Ia, O le o lea ua e taua ma o se tasi foi na o fesili sa fia fesili ai lou finagalo i le tulaga o le faasoa a le Matagaluega. Ae faafetai o lea ua manino auofala i le i le faafofoga mai a le tatou atunuu. Miliona tala lea lava e sa vavao ai foi le la itu ma le Palemene. O le a lau silasila faa-Minisita o Tupe i le faasoa i lenei taimi e pe o gafatia ona faatino lo tatou faamoemoe? Aua e pei o tasi lea mea o lea e tuufesili ai foi. Ae po o le a sau silasila i ai i le tupe faavae lea ua faagasolo mo galuega o ofisa, ia aemaise o lea e tapena mo le Tala Autu o le Tupe. Ia, Tapuala i totonu o le tatou paketi lava lea na pasiaina, lea na pasia ai le $11 miliona. Ia. I totonu o le tatou $11 miliona lena, ia o lo o i ai le vaegatupe tai $200,000. Mo O lea e i ai le fuafuaga e faamatuu atu i tatou itumalo e 51. O lea foi la ua matau atu, ia ua 22 itumalo ia ua resitala. Ia sa ou alu i Savaii ma fai foi le matou feiloaiga ma le matou itumalo ua faagoi foi i le Palemia, se ua fai sina ou pisi tele i ou tulaga faa-Minisita o Tupe, a ua leai se taimi se i ou oo ai se i resitala foi lau Komiti. Ia, ae o le taua e pei foi ona e faafesili, o lo o lavalava le tatou seleni e faatino ai. O lo o faatalanoa foi i le tatou Komiti, o lea foi ua to'e taunuu mai le Afioga i le Minisita o Tina ma Tamaitai. Ia atonu e le iloa po o le vaiaso fou o le a faamautu uma ai vaega uma, ia aua o lea ua faasalalau foi nisi foi o avanoa, nisi o itumalo o lea ua maea resitalaina. Ia, e talitonu lava ia e le iloa pe oo atu i le ogatotonu o le faaiuga o Mati, ia ua maea resitala. Aua o lea e le toe umi ona oo foi lea i le tatou paketi. Tatou, lea foi ua tuufaatasi foi le tatou paketi aua foi le tatou Tala Faaletupe fou. Ia, ae ia mautinoa o lea e toe 4 masina lea e totoe. Lona uiga, ua tatau lava ona gaoioi loa tatou itumalo ia e 22 ua maea ina ia mafai ona faagaoioi loa ma faamatuu atu ia tatou tupe foi aua foi le tapenaina o ia vaega uma. Ae ese le fiafiaga o lea foi e faaleo mai e tatou itumalo. O lea foi e matau mai, ia, o le tapenaga lea o tatou atinae, o le a maua ai galuega i totonu o itumalo. Ia, e malie lava alii Tapuala. Matou talatalanoa foi ma le matou Komiti. O nisi foi o tama fanau a le matou foi itumalo o lo o galulue i inei, o lo o galulue lelei i Tumua nei. Ia ua ese fai mai, a se o au ua ou toe fia alu i Savaii. O lea ua matau atu oka se manaia alii o avanoa ia ua maua. O lona uiga, e i ai le taimi e toe o toe agai ai tatou tama fanau ia e galulue i inei, toe o toe atinae mai tatou itumalo i tua. Ia e pei o se naunautaiga foi lea a le tatou Malo, ina ia mautinoa ia toe agai lava tatou tagata. Aua o le mea lea e i ai, o lea lava e migrate mai tatou tagata mai Savaii agai i Vaitele, omai i i. Ia e mautinoa, o Vaitele na o le kuata eka. E faamoemoe i le maketi e tausami ai. Ia, a o la e taatia mai tatou itumalo o lo o tele eleele e tua i ai. Ua faaosofia foi lagona i le mea ua e saunoa ai. Pau lona, o lona uiga a ou alu e leai se isi e faia le tatou soalepule. A o au foi, ua ou fia alu foi i le mea lea. Ia. Malo, faafetai. E i ai le, e i ai le mataupu na ou, tele lava o tausaga sa ou faalogologo i ai i le mea o le ea foi lea e, aemaise lava atunuu ia Pasefika pei o tatou e leai ni fale gaosi mea tetele e afaina ai le ea ma le lalolagi. Na ou faalogo la e i ai faamanuiaga a atunuu e pei o tatou. Se i fai lava sau saunoaga Mulipola, o maua ea se tatou faamanuiaga aua ou te iloa e tatau ona faatau atu e Malo tetele ia le ea lena ia tatou aua e leai ni tatou fale gaosi oloa e ono afaina ai le ea ma le siosiomaga. O le ea kaponi lea e te fesili ai. Ia, atonu ua. Ia, o lea e pei e faamanuiaina isi atunuu i le tatou ea kaponi, ae o lea e le o manuia ai tatou. E le o maua se tatou. O le mea la e taua, ia, e talu foi ona ou toai taunuu mai as a Minister o Tupe, ia, o lea lava e tau sailiili. Ia, a o le taimi lenei, ia, o lo o taumafai pea e a foi e sailiili foi ma vaai po o a auala. Ia, aua o le isi tiute lea o le faigamalo fou. Ia, mo'i E lava. vaai po o a ni alagatupe fou. A faapea la e saili atu aua o lea ou te faamoemoe i le Afioga i le Minisita o le Siosiomaga, o le tiute lea ma le matafaioi e faatino lana galuega. Ia, e le iloa ailoga a tatou toe maomia nisi lafoga pe a faapea e maua mai le tatou kaponi lena lea e faamaniaina ai ma ave foi i isi atunuu. Aua o lea lava e tele a tatou togavao, ia aemaise foi o laau, ia e maua ai le kaponi o lea e tafilisaunoa ai isi atunuu. Malo faafetai. Ia, o le tasi lenei mataupu sa tele ina fetifaai ai lagona o nai o tatou tagata i atunuu i fafo. Ia, ou te iloa foi a o le i pale mai lau Afioga e avea ma tamaitai faipule ma saofaga i le tofiga Minisita o Tupe, ia, o lea foi sa e tautua ma e galue i nisi o pisinisi i totonu o le tatou atunuu. O le a sau silasila i le tulaga o le tupe foi ia a nai o tatou aiga ia e maua mai fafo. Manaia le vala lea e faamanino atili ai le tulaga o lo o i ai le pasene o le tamaoaiga lea mai fafo i o tatou tagata ia mai fafo. O i le fesoasoani i le Tala o le Tupe ma le tamaoaiga o le tatou atunuu. Ia, faafetai Tapuala. I le tapenaga foi o le tatou paketi, pau lava tupe maua o lo o faamoemoe i ai le tatou faigamalo. Ia, o tatou tupe maua ia e maua mai le tatou Matagaluega o Lafoga. Ia. Ia, aemaise foi o tiute. Ia, o le isi tatou tupe o lo o faamoemoe ai, ia, o tatou tupe faasili po o dividend mai isi a tatou pisinisi, a tatou lala ia SOE. Ia, ae i le tulaga faatupe faamomoli, ia, o isi tupe fou lena e le o i ai i totonu o le tatou paketi a le faigamalo. Ae pei foi ona e saunoa, ia ua leva foi ona ta faigaluega i totonu foi o le kamupani a le Fexco Samoa, o lo o faipaaga ma le kamupani a le Western Union. Ia, o lona ia lava la tiute ma lana matafaioi, o le aumai o tupe faamomoli i totonu o Samoa. Ae tau atu lava ma le manino a Tapuala, e ese le tele o le sao o tupe faamomoli. O lea foi a tatou vaavaai i tua i aso ia, o le tautua a le tagata Samoa, ia, e saili mai le sami, e alu e tapena mai le suavai i tua i le tunoa, ia, e alu foi i le vaomatua i aso ia, fue mai le suavai i le matai, ia, i le tautua la lea faa-Samoa. A o le taimi lenei, ua agai o tatou tagata i fafo. E agai lava la le Samoa i fafo, ae le o faagaloina mai lona atunuu, lona aiga, i lana tautua. O le tilotilo la le role po o le tiute o tupe faamomoli, o le tautua lava lea a le tagata Samoa. Lea ua matau atu, ia toeitiiti 30% o le tatou GDP o lea e faatupeina e le tatou tupe faamomoli. E manatua foi a aumai tupe faamomoli Tapuala, e le faapea e aumai loa tupe faamomoli a le loomatua tuu loa i lalo o le atopau ma le aluga a le loomatua. Ia, e taamilo le tupe, e sau i i ia Aliki, po o i i le Bluebird, po o Farmer Joe, ia po o le SAB, faatino ai. A o le taamilosaga la i le tupe lea, o la e i ai ma le lafoga e tatau ona ave i le Malo. So o le taamilosaga la lea, e tele ia o le injection o le tupe fou lea, o lea e alu agai i totonu o le tatou tamaoaiga. O le tulaga la lea i le vaaiga lautele i ai, o le sao lea o tatou tagata. E ui lava o lo o tautua aitaumalele mai atunuu i fafo, o le latou leo lea, o le latou sao taua lea i totonu o le tatou atunuu, lea e tino mai ai. A faapea Tapuala o au lea sa ou nofo i le 20 tausaga i fafo, a o lea lava e faamoemoe mai o lea ou te lafoa mai lava tupe i ou aiga. 10 tausaga o taunuu mai, e ese faaosifiaga ia te au. Ua ou oo mai ua tu le fale fogafalelua, ua i ai le taavale, ua i ai le faleoloa. Ae o lau tautua lea. O se faaosofiaga foi la lea ia te au o lou nofo mai i atunuu mamao ma fai mai le tautua aitaumalele i totonu o Samoa, o lea ou te vaai atu e tino mai. So, e ese le taua o le tautua lea, o le sao taua lea. e tupe faamomoli o lo o lafo mai atunuu i fafo. Ma e sala foi ina sa'i o tatou tagata. Ia, malie lava. Sala ina sa'i o tatou tagata o lo o tautua i taumalele mai fafo, aua o le latou sao taua lea. Ia, mo'i E lava. le pei o le palagi e alu nofonofo mai. A, ia ona taamilo laia, a o se mea tau tupe lava ia. E leai. Ia, ma le turisi foi. Malie lava. A sau le turisi, ia, tatou vaavaai lava i le tulaga faaturisi. E sau faatau lana taifai. Alu loa lea nofo i le hotel. E atoa le vaiaso o tausami lana taifai lea. Mo'i. Ae a sau le tagata Samoa, Ia. oka, e 10,000 e tuu i lona aiga. E le gata o le aiga, a o tagata o le nuu. E alu, e alu ese ua leai se atu pai. Ah, Mo'i e lelei. mafai lava ona, o la e laalaa i le vaalele, aumai se aumai lau aki. Aumai ma le atu. Aumai le Ai ua le galu alo foi pipii le pau. Ese le taua. Faafetai foi o se faalototele foi lea ma se faafiafia loto i le tapuaiga nei o tatou i atunuu mamao. O lea ua tofa i ai lau Afioga i le Tamaitai Minisita, ona o se tasi lava lenei o mataupu e pei o lea lava e tusilisili foi latou, ia aua e le isi foi o i latou sa pei sa sa'i ma lalafo faaupuga, ia a o lea faafetai o lea lava ua manino auofala i lou finagalo. Ia, o le isi mataupu lea pei e ua amata ona talanoa i lenei taimi, ia o le tau o le suauu ma le penisini lau Afioga i le Tamaitai Minisita. Se i aumaia se faamalamalamaga lautele e afua ai ona feseetai, aua o lea lava ua tatou manino i taua foi o lo o tulai mai i le lalolagi ma, ae e i ai lava taimi e pau ai i lalo, agai i luga. Ia, po o le, po o le, po o lau Matagaluega lea e faia nai suiga ia, ia po o le mea a e finagalo lava e tuu i lalo, ia ua tuu i lalo, a e finagalo foi e tuu i luga. Ia, faafetai Tapuala. Ia, saolele lava le saunoaga. Ia, o le isi tiute lea ma le matafaioi o lou tulaga faa-Minisita o Tupe. Malie. O au foi lea ou te faia tau o suauu ma penisini. A ui tau tuu i luga. Ia, leai, toe faasao atu le o le manatua foi o le tatou suauu, o le penisini, ia ma le kesi. Ia, e le mafai ona faatino i totonu o Samoa nei. Malie. E faamoemoe o le oloa lea o lo o auina mai fafo. Ia manatua foi Tapuala, o lo o tatou i ai lava i luitau o le faamai, Koviti. Lea ua muamua mai le Koviti. Lea ua soo ma le taua lea e fai i Ukraine ma Lusia. Lusia. E manatua foi la Ukraine, ia o isi atunuu ia i totonu o le vaega lea le OPEC. Ia. Le vaega o lo o mafai ona aumai ai le tatou suauu. Ia, o lea foi ua matau atu, ia ua ese le tulaga la ua aafia ai le tele o le fefaatauaiga lea. Ia, mo'i lava. So po o le a la le tatou taumafai e tuutuu i lalo vaega uma lea, o fafo lava e tele lona aafiaga i le tau o le suauu. Malie. A o lea lava e tilotilo i ona itu uma, po o a nisi auala, aua manatua foi, ia, o lo o taumafai foi le tatou malosi faafouina, renewable energy. O nisi auala na a faapea o lo o taumafai foi le, aua e taunuu mai le faigamalo fou o lo o taatia foi ia vaega a le tatou Energy Board, ia oo atu i le 2025 po o le 26, ia ua 100% renewable energy i Samoa. But i lau ia vaai i ai, aua o lea foi ou te Taitaifono ai i totonu o le Komiti lea, ia, e le o laitiiti lava le pasene. Ae taua ia o le tagatagai foi o le tatou faigamalo i isi vaega ia, aua a tatou faamoemoe tasi foi i le suauu, lea e auina mai fafo, ia, e i ai le tulaga a faatupulaia le taua lea e i ai. Ma le faamai. Ma le faamai, ia, o le a afaina tatou. Ae o lo o i ai nisi vaega e mafai ona faamoemoe i ai tatou i le a foi le tulai mai. Ae saolele lava le saunoaga, ia o vaega lena o lo o i tua atu o le controls foi a tatou faale-atunuu, ia, i vaega ia o le tau o le suauu ma le a foi. O lea foi e matauina le tatou EPC, ia, e pei o lea e faamoemoe tasi latou masini agai i le kiso ma le suauu. Ia tilotilo foi i tatou pamu penisini ma vaega uma ia, ia, e tele lava se manaomia o lo o faalagolagotasi lava i le tatou suauu lea ma le penisini o lo o aumai mai fafo. Malo faafetai. Ia, lau Afioga i le Minisita, malo saunoa, taua tele lau faasoa i lenei afiafi, malo foi le tapena i lou finagalo faaalia. O le se tasi o mataupu o lea e faafetai ua maua lou laolao e te afio mai ai lau Afioga. Manatua foi i le tausaga ua alu, sa vevesi ai foi lo tatou atunuu i le i mea o kamupani foi ia ua fai paaga ma le Malo ma ia ma te i lava lea ua faamoloau atu ai ma tupe a le atunuu. Ae pei e manaia lenei laolao e te faamanino ia Samoa, po o le a se silasila a le faigamalo fou, o le a faafefea nei tupe, ae o toe faaauau lea faiga. O isi kamupani o e silafia Tapuala o. Ia aua lea e i ai le $53 miliona foi lea na tau vevesi atu ai foi talu ai nei i le Sheraton latou ia, ae manatua lea faapea o tupe a le Faletupe o Atinae. Pei o le mea foi lea e tau vaavaai i ai aua o lona uiga o mea nei o tupe a le atunuu. Ia, ae ou te iloa o lau Matagaluega e faasoasoaina le vala lea. Ia, talitonu o le tiute lava ia o le faigamalo e faipaaga foi ma tatou kamupani ia. Ae o le tiute foi o le faigamalo, a faapea e i ai se investment a le ma se aoga o atinae nei, e tatau ona o e lagolago. Lagolago. Ae o le tiute a le Matagaluega o Tupe ma le Minisita o Tupe, ia mautinoa ia sao lona faaaogaina. Ia atonu o lea ua e taua le $53 miliona lea e a foi e agai foi i le Sheraton. Ia e tele foi le lavelave o na vaega. Ma o le a ou le taua ona o lo o faia foi ia sailiiliga e tusa o lea vaega ma tapena foi le pepa e tuuina atu i luma o le Kapeneta. Ia ae ese foi tulaga ia o lo o matauina foi i lena foi deal na faatinoina e le tatou Malo. Ae o lo o taumafai pea e sailiili ia faamaumauga, ia se isi ta polokalame i luma atu. Ia, aua o vaega uma ia o lo o ave pea i luma o le Kapeneta, ona e fai lava sina lavelave o vaega ia ma deal foi ma fetuutuunaiga na faatino ai. Ia e pei e matauina, ia e taua lava le atoaga ina ia mautinoa ai, ia tuu atu i luma o le tatou Kapeneta, ia matauina ai, ia po o ai foi na sasi. Ia, a o mea pito sili ona taua, o a ni faafitauli na tulai mai i le faatinoga foi o ia deals, o aoaoga na mo le tatou Malo fou mo le lumanai. Malo faafetai. O le tasi o mataupu lau Afioga i le Minisita o Tupe, ia, o le tatou NPF. Aua ou te iloa tasi lea Matagaluega po o lea Faalapotopotoga o lo o i lalo i le vaavaaiga a lau Afioga. E i ai ia mea na tutupu i tausaga ua alu, pei sa sa'i ai le tatou aufaisaofaga. Ae manaia ae aumai lou finagalo e faamalamalama po o a faiga faavae sa, po o le mea o mea sa fai e latou, a o le a foi sau silasila i ai pe o toe i ai se suiga, a. I tagata foi ia mai fafo omai nono tupe ia ma faatino ai a latou atinae. A o lea pei a toe a o atu tatou tagata faisaofaga, e pei e faigata, e matua tele lavelave, e iu lava ina le mafai ona faatino. O le a se finagalo o lau Afioga i le Minisita? A sa'i o tatou tagata sa ala ina sa'i. Aua manatua foi o le aufaisaofaga ia. Mo'i lava. Ia atonu o lea foi e matauina e pei o le mea lena sa tulai mai i tausaga ua mavae, ia sa i ai lava nisi o e e le o ni tagatanuu o le tatou foi atunuu, ia a o lea e pei na faamatuu i ai le tele o nonogatupe. So a sa'i la o tatou tagata faisaofaga, sala ina sa'i, ona o latou lea, ia o lo o tuuina atu foi a latou foi vaega o saofaga, o lea foi e mafai ona faatinoina ai foi galuega a le NPF. Ae i ai le leo o tagata faisaofaga. Tapuala. I tupe ia e nono? I tupe ia. Aua e taua ia foi, aua e pei foi o le UTOS latou ia, o UTOS foi ia, ia o le sao o tagata uma. Ia o lea foi e tele ina fai latou foi ia AGM ma latou fonotaga faaletausaga. Ia atonu e faapena foi le NPF. E tatau foi ona i ai se avanoa, ia aua o le NPF lea i lalo o lau ia foi portfolio i le Matagaluega o Tupe. Ae o vaega taua na, o le taua ia o le lagona o leo o e o lo o i ai a latou saofaga i totonu i i, ina ia mafai ai foi ona maua finagalo ma manatu o Komiti Faatonu i le mea o lo o taoto ai ia finagalo o le aufaisaofaga. Aua a tilotilo foi i ai, ia e tele foi le tulaga foi ia NPF, ia o lo o tele foi latou investment i totonu o Samoa nei. Faiga paaga foi ma isi foi a tatou paaga tetele, ia aemaise foi o atunuu i fafo, ia e ese foi le taua o a foi o faiga paaga lenei. Ae ia mautinoa, ia fai se investment, ae mautinoa e toe maua mai le tupe, o le tupe faasili, tupe e faasili. Ae a faapea o se investment e invest ai ia vaega ia ae uma atu o se tupe e goto, e le toe maua mai se tupe, ia, o le tulaga la lena e tatau ona lagona ai leo o le aufaisaofaga. Ia, o le masina lenei e atoa ai le 50 tausaga o le NPF. O lea foi sa fai foi le feiloaiga ma le afioga i le Alii Pule. Ia, o lo o atonu o le vaiaso fou, ia o lea e faatino ai le fonotaga foi a le Komiti Faatonu. Ia, ona aumai foi lea o le latou tapenaga i le vaiaso fou o le 21 agai i le 25. Ia, o lea e i ai le fuafuaga e a foi o le vaiaso lea e atoa i ai le 50 tausaga talu foi ona tatala faitotoa e le tatou NPF. Ia se i tatou talitali, e iloa pe i ai ni faamanuiaga. Ah, Ou te iloa lau Afioga, ou te iloa lau Afioga a e ioe atu lava e fai, e fai lava. Ae o le a ou le vave faailoa atu vaega uma ia, se i tatou talitali. Malo faafetai. Ia, Samoa e, ou te iloa lava o lea e i le tofa i le Susuga ia Mulipola e fautuaina ai la lea tulaga, ia ae faafetai. O le le a sau silasila lau Afioga i le Tamaitai Minisita, o lea ua e saofai, e moni lava e le i atoa se tausaga o le faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ae ou te iloa la e i ai faamaumauga ma mea uma i le faasoaina o le tamaoaiga o le atunuu. O le a sau silasila faalemafaua aua e le fou lau Afioga i mea tau tupe. I le faasoa sa i ai foi ia la foi faigamalo ua alu ma le latou foi faatinoga o atinae, faatusa i le mea lea ua faasolo atu i ai la outou tapenaga ma le auaunaga. Ia, faafetai Tapuala. So o se Malo lava e tulai mai, e fua lava le manuia o le faigamalo i le faasoa i ona tagata. Malie lava. Ia manatua foi le tatou taiala lea ua taatia, lea foi na folasia foi i luma o le atunuu i Upolu ma Savaii, faailo ai, o le ogatotonugalemu o le taiala lenei, o le soifua manuia, lumanai manuia o tatou tagata. Ia, atonu e le toe tau faailo foi le tulai mai foi e le tatou faigamalo lea faatoa tea atu nei. Ia atonu e lea foi e tilotilo i nisi foi o atinae, ia o atinae pei e le i lelei ona tapenaina. Ia a tatou vaavaai foi la i le malae vaalele la i Tiavea. Ia, mo. E le laitiiti foi ni tupe i na atinae. Faitau miliona. Faitau miliona. Ia, ae o le tulai mai la tatou faigamalo, ia, ai ana o tupe nei e mafai ona faasafua atu i o tatou tagata ma faatino ai nisi atinae mautinoa o le manaoga lena o tatou tagata, ia, ai ua tulai mai lenei taimi. Moi lava. Ia, tatou tilotilo foi i le tulaga lea na ave ai foi le tele o tatou seleni i le faiga o le falepuipui. Ia. Ia, pe ova i le 23 miliona a Tapuala. Ia, ua afa le ua afa le tatou 51 miliona lea i itumalo. Ah, lona uiga, ia, ia pe totogi ai nei aitalafu na. Ia, po o aitalafu foi. Ia, a o lea e matau atu, ia, e pei o aoaoga taua lena o le tatou faigamalo fou. Moi lava. A faapea o lea na tulai mai foi le tatou faigamalo ma agai i tua ma lau ia foi ia tilotilo i tulaga na ave i ai le ia e tatau lava ona faatino lelei. E ese le taua o faaiuga. Mo. A o faaiuga foi e toe fesili ai lava, o ai e manuia ai? E manuia ai na o ni konekarate? E manuia ai na o le 10% o tagata? Ia o le taua, ia manuia tagata uma. Lautele. Ia a o a foi faafitauli? Pe na o se atinae na o se 3 masina e tali mai, ia po o se atinae foi e 5 tausaga lona aoga. Ia, mo. E tele sona aoga ma sona sao taua i le soifua manuia o tagata. Lona uiga lau Afioga i le Minisita o Tupe, o le Malo lava ia e naunau lava e faatino ia mea uma, ae pei lava o le Minisita o Tupe lava e faatonutonua. A, foi lele na te foeulia ina ia mautinoa e le soona faaalu ma le paulia le atunuu. A. Ia, saolele lava le saunoaga Tapuala, i totonu lava ia o le faatinoga o tiute ma matafaioi a le Minisita o Tupe ma le Matagaluega o Tupe, o lo o i ai Tulafono. Tulafono e limataitaiina ai le faatinoga o le faaaluina o tupe. Ia. Tulafono i le aoina mai o tupe ma le Tulafono i le tuufaatasia ma mautinoa o alafua talafeagai, o alafua manino ina ia mautinoa o la e limataitaiina ai le faatinoga. E toe fesiligia lava. Manatua foi e i ai le tatou foi Ofisa Suetusi Sili, o le latou foi tiute ma matafaioi ia mautinoa o sao le faatinoga. O faiga faavae ia e faatino ai le aoina mai o tupe, faiga faavae o mea e alu ai tupe, ia, o le tiute lea ma le matafaioi a le tatou Suetusi Sili foi, ia mautinoa vaega uma ia. Malo faafetai. Se tasi o mataupu o lea lava e lamalama faaiu le ta faatalanoaga, a o se tasi o mataupu taua lau Susuga Mulipola po o lau Afioga i le Minisita, o i ai ni faamaumauga o tupe foi ia le sau i totonu o le misela. Manatua o lea e tupu le misela tou te le i pai atu. Ia, a o lea ua outou agai atu e mautinoa lava e tatau ona i ai ni faamaumauga. O i ai ni faamaumauga o tupe na aumai, ia, aemaise foi o le faaaogaina, ia, pe a faatusatusa i lenei taimi, aua tasi lea o mataupu sa fesiligia e le toatele. Lea foi lava na oo i le au faasalalau mai fafo, ia sa omai lava i le tatou atunuu e sue mai tupe nei. O le a sou finagalo lau Afioga? Ia, saolele lava Tapuala, ia, o nisi na o vaega e le i oo i ai lau sailiga. Ma e taua lava, o lo o i ai lava fesili. Ia. Ma e le a fesili soo foi se tagata, o le tiute lava ma le matafaioi a le Minisita o Tupe ma le Matagaluega o Tupe, vaai po o a tali o fesili nei. O le isi la fesili lena e le o maua le tali. Ia, o le, e pei lava o lea ua tulai mai, ia, faatoa 7 masina le tulai mai foi e le tatou faigamalo, o lo o tele ia o vaega o lo o ave i ai lau faamuamua i le taimi lenei. O lea foi ua maea atu tuuina atu ia faamanuiaga o le tatou paketi, o lea foi ua toe tapena le isi paketi. A o nisi na o galuega e lo o e agai i ai, o le a agai lava i ai ia le tatou Matagaluega o Tupe, sailiili uma vaega uma ia. Malo faafetai. Ou te iloa o le fesili mulimuli lau Afioga, ia ua vaavaai atu o lea sa alu le asiasiga a lau Matagaluega. Ia pei o se taimi muamua pe a sao au i lau matau, ia, talu ona pale mai ia lo tatou atunuu ma tatou i ai foi i lenei atunuu, pei o se taimi muamua lea ua alu ai se asiasiga faapea. Ae mafai ona fai sina tala puupuu i la outou asiasiga ma le Palemia ma le Kapeneta, aemaise lau Matagaluega. Ia, o le taua ia o le agaga faamaite Tapuala. Ia, atonu foi o lou tulai mai foi o le Minisita o Tupe, ia, ou te le iloaina i lalo o le Matagaluega o Tupe e tele matou fogafale. O le matou fogafale lea e i ai le fale o le Malo, lea o lo o i ai uma i totonu Ofisa o le Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta ma nisi o Matagaluega. Ia e le gata foi i lea, ia o le tatou fogafale lea o le TATTE, TATTE Building. Ia o nisi na o a foi o property foi po o meatotino o lo o i lalo o le faamalu o le Matagaluega o Tupe. Ia ma le isi a tatou storage lea i Vaimea, ia ma luga i le faletatalo i Mauga o Vaea. Mauga o Vaea. O meatotino uma ia o lo o i lalo o le faamalu o le tatou Matagaluega o Tupe. Ia, ua amata oo atu ai foi lau sailiiliga foi i lea vaega, ia, sa ou feauina ai lau, fai le matou feiloaiga ma le matou Matagaluega o Tupe, ma ave i ai lau aveae. Ia, manaia le o e... Manatua foi e i ai le mea lea na tulai mai lea na i ai le electric faults i luga o le Fale o le Malo. Fale o le Malo. Lea sa evacuate ma o ese uma ai. O le aso la lena, na ese sou lagona i le aso lea. Na uma loa ina ua toe o atu i totonu ia le a foi ia ua uma foi ona faatino le galuega a le EPC ma mautinoa ai, e i ai le mea na faaletonu mai luga. Ia sa ou feauina loa le matou Matagaluega, omai, fai se tatou tala. O tatou e ona le fale. Ae tafefe e pe ana tulai mai mu le fale lenei. A o lea e le o iloa e le tatou Matagaluega. Ia ae taua ia o mea tutupu, tatou tilotilo i ai i auala e mafai ona foia faafitauli. Ia, atonu o i ina na afua mai ai, e ao ona faatino pea se matou asiasiga, ona e matauina, tele ia o mea e ao ona faaleleia. Ia e le gata foi o le tatou fale le la i le TATTE, ia e lipoti mai foi lava, taimi e mamafa ai timuga, ia e sau le timu mai luga o le fale. Ia, ou te le nofonofo lelei ai foi Tapuala ona o tiute lea ma le matafaioi a le Minisita o Tupe ia sailiili ma ia mautinoa po o a nisi auala e tatau ona faaleleia ai ona o le Maota o lo o galulue ai foi le tele o Matagaluega. Ia, o lea la sa faatino ai loa le matou asiasiga i le aso lea. Ia, o le manaia ia o le aso o le asiasiga. Ua ese le tulaga o matau ua oo atu ua mama mea uma. Seiloga e faamaite se mea. Ia, o le taua la, a o le taua la ma le agaga faafetai foi, ia le tulai mai foi ma le lagolago mai foi a le tele foi o Matagaluega a le Malo, ia o lo o faapena foi ona i ai i totonu o le tatou TATTE ma ia matou oo foi i i Vaimea. Tapuala se ua ta te i faapea ta ita e leai se falepuipui i aso ia. A o lea sa matou oo i ai ma le Afioga i le Tamaitai Palemia, ia o lea sa taua e ogaoga foi ni faasalaga sa faia i totonu o lea foi fale. Ia, sa ma oo i totonu o matou asiasi, se e ese lava lota lagona. Pei e ese ituaiga agaga la e i ai i totonu o le fale lea. E ona o le fale sa maliliu ai tagata. Ia, toe vave sau ai i fafo. E oo foi i le Afioga i le Tamaitai Palemia, a o le taua, ia, ua asia uma vaega uma ia. O i la i Vaimea, ia, o se nofoaga o lo o tuu uma i ai ia oloa foi, ia o faamaumauga uma foi a le tatou Matagaluega ma Faigamalo, ia o lo o i ai i totonu i i. So, o le taua la o le asiasiga lea, ua matau ai, e tele se galuega e ao ona fai. E le gata i le faaleleiina o le tatou Maota lea o le Malo, ina ia mautinoa ia lelei, ia mautu foi, a tulai mai ia ni faalavelave faalenatura, o la e mautinoa ia o lo o saogalemu foi le mea o lo o afifio ai foi ia le Faigamalo, aemaise foi o Minisita o le Kapeneta, ia ma Matagaluega uma o le Malo. Ina ua maea la le matou asiasiga, ia, o lo o tapena foi le pepa a le Matagaluega e tuuina atu i luma o le Kapeneta, po o a ni auala e mafai ai ona faaleleia atili ia tatou maota ia a le Malo o lo o i ai le Faigamalo aemaise foi le tele o Matagaluega, ia, mo le agai lava i luma. A o le fale lava la ia lea i Vaimea lea ua i ai le finagalo e tuu i lalo? Ia, atonu o se tasi lena o vaega o le a faatalanoaina foi ma aumai foi le finagalo a le Afioga i le Tamaitai Palemia. Ia, e pei o pei o maota ia e pei e leai se agaga e E leai sona taua e tuumi ai. Ioe. Ua le se i le tatou falefono a lea ua tuu i lalo. Ia, a o fale faamasino ma fale sa iloa ai le tautiga o le atunuu. Ae faasao lenei fale o le fale faasalaga. Malo faafetai. Ia, lau Afioga i le Tamaitai Minisita, e le itiiti le agaga faafetai. Manatu o nisi o fesili, ia o le a taoto ia atonu e toe maua foi se isi laolao. O le mea sili lava faafetai i lau Afioga, o lea ua faaataata mai e maua sina faamanuiaga mo le aso fanau o le NPF. A o le a talie po o le a se aofaiga e te finagalo i ai ia ma le Matagaluega. Ia ae faaiu mai le saunoaga i nisi o vaega e te fia saunoa ai. Ia tainane o le tapuaiga a si ou itumalo, ia ma le atunuu o lea e alo mai le latou maimoaga i lenei afiafi. Ma le agaga faaaloalo Paula. Ia, faafetai Tapuala, ia atonu e avea foi lenei laolao e faafetai aloaia ai foi ia Samoa o lo o faapena ona taputapuai mai foi i totonu o maota ma laoa. Ia, aemaise foi le matou itumalo pe afai e silasila mai. Ia, e le gata ai foi o le mamalu o Samoa o lo o faapena ona taputapuai mamao mai so o se tafa o le lalolagi. Ia, a i ai foi se upu ua sala ma le tautamalii i tou faafofoga, ia, o le naunautaiga lava ia faailo foi ni vaega uma o lo o fesiligia ai foi, ia ona o lou tiute foi faa-Minisita o Tupe, ia ma le tulai mai o le tatou faigamalo i lenei foi vaitau o le soifuaga. Ia, Tapuala, faafetai mo lenei laolao. Faafetai foi i le tatou TV a le EFKS, ia ua avea pea lea ma auala e logologo puialii ai foi le mamalu o le atunuu i tulaga o lo o faapena pea ona agai i ai le tatou faigamalo filifilia, ia i le tele foi o nisi foi o vaega o anavatau ua uma ma ua uma ona faailo i le tatou atunuu. Aua e leai lava se aoga e faailo ai vaega uma ia, ae le taunuu, e le tino mai. Ia ae viia le alofa ma le agalelei o le Atua i Lana Ia foi faasoa, ia o lea ua mafai ai ona see pea le sa folau a le tatou faigamalo. Ia manuteleina le afiafi Tapuala, ia aemaise foi ou faiva, ia aemaise foi le tapuaiga a Samoa i ona tulaga faalupe. Malo faafetai. Le Afioga i le Minisita o Tupe, ia, le Susuga Mulipola Analosa Ale Molioo. e pei ona i ai le faatalanoaga i luga o le tatou polokalama lenei o le Soalepule. Momoli foi le agaga faafetai e ui lava ina tele tuatuanoa o lau Afioga i le Minisita, ia a o lea lava ua faaavanoa lou taimi e te afio mai ai ina ia tali i fesili aemaise o nisi o mataupu o lo o laualuga i talanoaga i lenei taimi. Ia, faafoi le mau e tele, maua lou malosi, ia aua e pei o oe lea e te nafa ma le fatu o le tamaoaiga o lo tatou atunuu. Manuteleina lau faasausauga Samoa, tatou toe feiloai foi i lena vaiaso. Faafetai atu le tautua a le Arcot Chemicals mo le lagolagoina o le tatou polokalama lenei. Soifua ia, manuia lenei po. Tak usah.